Oro se o jaga phai se, kirima se kwrwi hinwi se tongo khai. Mane tabuk nini mote hwnkhe nogo twlang sinai bai amtwi da. Kebo kebo se thangna hinwi oro salai wngkha oro. Tabuk guardian bai norok sadi. Mane nogo thangwi je wngna tang wng siton hinta. Tobo nogo twlangnani muchung kha ta. Kumui khe? Kumui sa. Abo to amtwi no. Hwnkhe tei kono option to kwrwi kha. Kemo simi no tong se. Puila no lamsogo chini tei tabuk tei bukhuk songno chini tei Mister RD Hagar YouTube channel o. Hwnkhe tei tabuk tei bukhuk song tini ni mangpili bo bai se. Thangnai salni simi chini tei Tripura hasteni Tiprasa lukurok chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma no hamjakmung rwui eba chubachu khlaiwi rohormani yagulo tabuk jora chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma no Bangalore hasteo sakham nainani bagwi twlangmani yagulo eba Bangalore hasteni doctor rok chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma ni bemar no naiwi eba condition rokno nugwi nai tabuk jora doctor rok risk naharwi nainani naiya wngwi tongmani yagulo eba chemo bai simi no tabuk jora bono nainani phaisingo hwnkhe naiwi mannai hinwi abo hai kokthairok samani yagulo tabuk jora chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma ni bini tei ma phasong chini tei Tiprasa lukurokno update rikha eba kok kwcharkha. Tamni hwnle chemo bai hinkhe bono tei nairinani bwkhago thanglak hinwi nai eba tei chemo bai hinkhe nairiliya hinwi nai. Tamni hwnle nogo se bono tonani hinkhe twi phaisinai hinwi. Aswk abo hai teibo risk naharwi tei bini ma phasong chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma no nairinani abo hai soiliya hinwi nai. Abo hai kokthairokni bisingtwi kok kwcharkha. Tamni hwnle aswk sal kwdwkma jora romwi eba lukurokni chubachu manmani yagulo eba Bangalore hasteo hamrinani bagwino twlangmani yagulo eba abo hai aswk doctor rok abo hai khe bono risk naharwi hamnani nuhuya wngwi nai abo hai naiya wngmani yagulo tabuk jora bini tei ma phasong kha baijagwi nai eba tei chemo bai bo nainani bwkhago tei thangliya eba nairiliya hinwi abo hai kokthairokni bisingtwi chini tei Tiprasa lukurokno kok kwcharkha. Hwnkhe tei tabuk jora chini tei Tiprasa lukurok baksa o mangpilini bisingtwi abo hai kokthairok belai kheno phaiwi tongkha. Tamni hwnle thwngno abo hai Bangalore hasteo se bono tei doctor rok nainani soya wng phano tei kubuini hospital eba sakham nok rogo twlangwi phunugwi naidi hinwi nai, tobo nogo ta tujadi hinwi nai. Abo hai kokthairokni bisingtwibo tabuk jora chini tei Tiprasa lukurok baksa baksa comments rokni bisingtwibo abo hai khe kok kwcharwi eba abo hai khe message ri tongmarokbo chwng nugwi mankha. Phari hwnkhe tei tabuk tei bukhuk song chwng bisi kok sayawi tini salo chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma ni bini tei ma phasong chini tei Tiprasa lukurokno tamni kok kwcharkha eba thangnai salo chini tei Tripura hasteni Bangalore hasteo chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma no sakham nainani bagwi twlangmani yagulo eba doctor rok bono bini tei sorirokno nugwi nai eba abo hai bemarrokno nugwi nai aswk risk khai nainani thangya wngmani yagulo eba chemo bai simino bono naikhe nainani hinwi samani yagulo abono twinai tini salo chini tei bukhukjwk Sanjana Debbarma ni bini tei ma song eba buma bupha song tamo sakha abono twinai chwng kisa kaham khe bini tei khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hwnkhe tei tabuk tei bukhuk songno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Bono tabuk sadi norok oro da khainai na ayang da khainai. Abo se. Nini. Mane akhe je taro se ready bo pura history A to Z saiman thangkha. Aro hwnkhe borok tabuk chemo aro thangkha khe borok tai kono test khaiglak hinwi asa khai. Jodi khaikhe PET CT khai mano ba MRI khaina MRI khai mano. Aro thangkha khe. Aro nini motamot khe aro twlangnani muchungo. Tabuk guardian bai norok sadi. Mane nogo thangwi je wngna tang wng siton hinta. Tobo nogo twlangnani muchung kha ta. Kumui khe? Kumui sa. Abo to amtwi no. Hwnkhe tei kono option to kwrwi kha. Chemo simi no tong se. Chwngbo chini je phaijak sai tongkha, chini salsa salsa joto doctor malaikha. Phaibai kha na. Hwnkhe abono tabuk nongni asol bini buma bupha norokno decision. Chwng Kisa kok sai da, borok rok sok phai video. Tongdi, tongdi, tongdi. Bo video kok khai tong kha. O mane norok khe nogo twlangwi uja bai teisa naina muchung ta. Borok to wngkha no wngkha. O jaga no bisingo bon to je. Bo nuk tongo. Kaisa o jaga na nai nai. Hwnkhe kaham bo jaga o tong lai ta. Hwnkhe chwng public rok muchungma khai je paithak jora twi chwng mane try no khai tongnai. Tabuk bini last option chemo hwnkhe chwng oro bo je block naharwi rinani chwng gosio. Hwnkhe public jodi nok jodi chemo rw sinai hwnkhe chwng chaya nungya khai phano aro chemo wngma sopainai, block sopainai, ero chemo start khainai. Hwnkhe jodi oro tlangnai, twinai, tlangnai, twinai hwnkhe flight o kosto, kari tang tisa hwnkhe bo tei kosto mano. Omo khe chini bwkhani kok sabo, nini bwkhani kok no sabo. Hwnkhe tei kaisa kok, mane o Bengaluru tongwi ri mankhai, kwbangma plus point tongo do. Plus point tongo. Chini borok kwbang help manai, chubamung manai, nai manai. Hwnkhe Ni abono sao. Ni abono tabuk norok ni motamot decision abono sadi ta guardian hisabe. Mane norok nokni to bwsa tongmano norok khailiya hwnkhe to chwngbo kuno khaimani. Khai hwnkhe chwng to daiti nai. Chwng daiti kotorma no. Abo haino. Abono main kok. Chemo ri ba abo mane kuno sure kwrwi kha ta. Hwnkhe abo Ishwarni thani hai wngwi tongo. Abo bini ama babo je samani abo wngkha hai. Chwngbo ekdom jor khailai norokno public chuba phano abo khe chwngbo mane daitw naiya. Mane norok je muchungma abo chwng khainai. Chwng just daiti naimano, chubanai simi se daiti naimano. Tai bini bara chwng le daiti naiya. Abono no naisao, abono sao ang bo. Jahate chemo ri bo nani kwrwi, je thango to borok. Na no khai, borok khai maya rok hinsa nogo talang khaisi. Bombay o ai jodi bula khai Bombay o yak tisa ma hai. Abo haino kwlai. Je Bhagwan hai tei wngsi. Je bai ni bwkha hwnkhe nwng tei kisa mwtai rok naina muchung kha na bai. Ang teisa mwtai ada rok phano nai tong sini bai. Tangwi hwnkhe tangwi karon tangwi hwnkhe bo jogodi nogo phaiya sansi bo bini saka rogo onek rokom rok kangwi bo onek borok wng tongo do. Hwnkhe ang bisingtwi ang tei kisa mwtai rok atai rok phano nai tong sini mwnai tei kisa nai sini. Je debo ahai nangna kwrwi ahai nangna kwrwi mwnai chemo simi ridi mwnai ang nogo tong sini. Lukurokno saklai risidi, lukurok to thikno ham khai thangni ano onek chuba kha bono khairokjak joto nai chuba bai. Ang o swngdi ang tamo hai ano. Tabuk kubui kok sakna kha ang khe lukurok to prai 10-15 hajar, 15 lakh chuba kha hai de na? Chuba kha lukurokno ang. Hai de na? Ang khai chuba. Hai de rang to kunu jaga se invest khai je khai abo tam khai. Abono, abono saimani ang norokno tamo khainani. Norok bugi nani hai ridi kisa. Abo to. Hwnkhe tabuk nokni muchungma hwnkhe, mane treatment khailiya bai nogo no twlang sok sinai. Ego je doctor rok kok mothe khe to, wngna se kwrwi hinwi sao hwnkhe nogo twlang thangsi mwnai. Nogo twlang thangsi na, kono wngkorok khailiya mwnai. Ang bwskangni treatment manliya tini. Naidi ta wansugwi na, aro rok kaisa norok. Kumui sai, kumui, kumui. Khali ang nai, ano dong sabo ta sakai se, ano kok sanai. Kumui ni tamo. Ba doctor rok phano doctor khe mwtai ya ta line tongo mwtai khlai ya. Atwi bui abo virus se ba khai. Abo belai mane lei thangkha bari thangkha. Hingke abono phaina bai. Kate khailai se mwnai nogo thalai se. Bo oro tongwi, tei bo dada bo chai tongo. Bono. Ang jai. Jesphano wngthong, nogo thangwi wngthong. Ang iya tei hin. Ang nogo thalai se. Jang jang nogo thangwi. Nokni je decision. Hwnkhe chini khlai pai to tongmo no bo sika sing. Nokni to nokni khai to nokni, nok to khai tongo, nok no khlai ya hiya mane. Ang khlai ya ni hwnma kok ya. Mane norok bo sika sing je bini mansa je last option no phano chwng khlainani raji ta. Hwnkhe tabuk tongmo no norok. Ba abo riwi ba kaham no wngnai ba, ono wng si ba, hwnkhe ekta kok ri phan nai kha. Abo ri se se, wngna si nungya ang ba, ri, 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 Srai srai na abo to ma sa sini. Ri, ri, amana. Nogo thala sini kaham. Ri nai sini mani kok. Mani ri nai sini mani kok. Ri, ri, ya. Mane bini bagwi treatment kwrwi sukha. Last ni sa. Direct khorok sasi mano, bini bagwi mane tai kunu lama kwrwi kha. Lama tangsa chemo simi bai tongo. Abo no. Bo to power nai khe, mama bai tamo ya. Ateng khailai sini malai nogo thalai sini. Omo tei tamo sana. Jodi mochang kha ani, abono last thangwi aro borok tamo sa. Thangya malai. Thangya, thangya, tei bono tana tani khai. Kosto ri, nogo thalai sini. Abo ang aro jor khai tongo le. Jini ama babu sai tongma hai. Abono. Jor jor khaimya ta. Jor jor khaimya ta. Masang ta. Tei kaisa kok hwnkhe to do. Abo na phano nangkha. Hai bwla, mwtai phano nangkha. Hai hamya tongwi sana. O hamya no hamya no bai tamo khaimani abo se kok. Abo to mwtai bo hamya. Je bisingo je kwsa. Abo khe norok, mane norok thangwi paikhe norok jesphano khlai mano. Norok khe chwng khe sai manya. Norok o janai ma rok, abo khe chwng sai manya. Nwng je mwswng twi khlai se ta. Tini je khlai chalai chwng khaikha. Abo khe nong yaphang ta. Abo khe chwng yaphang. Chwng abo khe bai nai. Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nongni je opinion, nong je uansukmani chwng abono follow khaikha, hai na. Ati khaisini mane nogon thala line khailai. Nogon thala sini. Sing ya kota hansa kono. Thaisa final sadi. Final sadi. Thangnai na thangya abo sing. Nang kaisa try khaina nai, nai nang so. Nang thang nang so. Power ni chemo wi da tel thwa ko. Omo le motha chwngno guarantee ringya. Chemo to power no. Power no, chemo to power no. Guarantee si sara khe abono, abono wngwi lab kwrwi thanglai sino. Je Bhagwan khaitwi. Thangna khe thangnani, ya khe last try khainani. Ang tamo option. Nokla raji tong khe last try khaina chemo. Abo power ni hijab yang yang. Abo to doctor se buji nai bole, he di. Abo to sung ya. Doctor se buji nai. Abo chemo ri khaina bo. Abo to sayal de, he di. Abo last try khaina bagwi se. Chemo ri busu de borok hamri mano, abo se sai tongo, he di ba. Abo bini bwswk jani a je serious wng tongkha, abo je block o, abono test khai khe se joto se wngnai. Hwnkhe abo to chwng se saimanya bongni doctor rokni pala. Hwnkhe chwng tabuk decision simi se nanani khainai. Bai to saka khailiya hinwi abo nini kok nwng sachi tabuk nini bwkha kaisa wng tongo. Abo simi se. Abo simi se nai. Abo wana tongkha doctor bo yak kisa khe se. Abono sabi nang khaimani bwkhano ma khainai. O bana sai rwdi khe tamo. Abo to. Chimur kwrwi hwnkhe bad no khai rwdi tei ta hwnsa mano. Hwnkhe khailiya. Khailiya bo ri bo hamma tongwi hwnya. je jaga twlangwi bono oko thangnai. Kunu bini sago phan bo kwrwi kha. Hwnkhe abono final wnglai sinai. Wng sinai. Hwnkhe twlanglai sinai bai. Thanglai sinai bai nogono. Bini bagwi doctor rok phano kwrwi kha, kwrwi man. Hwnkhe tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kunu kha ta twi di. Je kubui kok. Omo no norok khailiya, yakarwi twlang khai nogo. Mane bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo se tei kubuni borok no chubanai kha. Chubani manai. Hwnkhe jokhon public rok se mano ba, nogo se tubu twlangwi thang hwnkhe public ni rang abo tamjani hai abo. Je ino, hwnkhe se abo, abo hai kwbangma tabuk rok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borok no chubai sinai kha. Bono bo tonwi. Bono bo tonwi rinai. Abo, abo na khailai de manai. Khailai de, abo norok no poti lai khai, abo chwng sai ya, abo norok no lai khai. Je nang abo to rinai. Abo no aswk pura chwng kubuni borok no bo chubai mankhai. Tabuk to bini kutung se. Bini chuba bo hoite phano, bo phano, bo dara mai thung. Kaisa no chubai, bini chuba manwi phano kaisa chubai phano to onek bo kaisa. Bini bumung phano kaisa bo hamchak thung. Ai, ya, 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 phano. Kwrwi manai, kwrwi, kwrwi. Ang to khaidi je kono tei tamo khaina tongo ma. Hwnkhe jodi no treatment chalo khaina khe khaino tongnai chwng. Je mansak khainai sa. Khali abo nai nogo thanglai sini. Nogo borok bwswk ham khai tong hwnwi bwswk twi tong khlai khai. Tabuk phano se eko suba lai. Tabuk phano se starting khai. Hwnkhe chwng tini bisingo chwng bono chwng stop khai. Twlangnai sangkhe ba, norok naikhe ba je oja rok nai, oja, oja kaham, oja kaham naiwi, nogo soikha hinkhe chwng noni je muchungtwi naimano. Chwng nogo thangwi, oja kaham. Tini cherai masa samani abo chwng phunukjakgo, phunukjakgo do. Ang o cherai ba tini tongmani a cherai phai thangkha aro. Bo aro 3 mas, 4 mas moton tongwi borok naiwi aro phunukjak bwchari tong chwng abo jol khainai. Rang kwbangma rang nang rang. Bangladesh ni Bangladesh gana o kota chwng borok jol khainai. Da, finally ses khaisini. Ang je bini lama tongkha chwng. Je otei nai nai sing ta waisa. Ma nai ba. Bwswk thang answer borok. Borok da. Borok khe o jaga mari phone 3 lakh da bwswk mai tongo, car tongwi chawi khoroksa bara hai khe ma tongkha. Icha samai tongmani o, kok salai tongo. Hwnkhe abono tabuk kathi waisa khainai sini. Hwnkhe nogo tongwi o a bithi no chari tong sini ta. A bithi no chariwi bono oja naisinai. Public rok bo tei kaisa sana thangwi mane oja toja rok hwnkhe chini borok. Kaisa kuno believe khai. Khaiya sai mano mane ang. Bono no chwng producer. Tabuk. O se wngliya khe mwnai. Amtwi rok khe chini borok rok aswk. Amtwi rok khe chubana muchungjak bai ta. Sign tongo, je wngmani kaham jaga wngkha, je wngmani. Hwnkhe wngma se wngmani khe ba nogon thangsi ta, nogon thangsi. Borok hai thik no. Bwswk obo khe hamwi phai tong kaham jaga thangwi hinwi. Ta chwng liya, wngma se wng liya kha. Nogon thangsi hinwi.